Witam pięknie. Tym piękniej was witam, roztojmili, co widzimy się ostatni raz w tym roku. Naturalnie jest stety, niestety, niezmiennie Niklaus, niezafeshabilitowany i w ostatnim wideo w tym roku pogodamy się o godach, albo inaczej świętach. Kiedy to nagrywam, to do Wileje mamy dosłownie 3 dni. Ostatnio my godali o sprzątaniu, arychtowaniu chałupy na gody, a teraz się pogodamy o tym, jak te gody w sumie wyglądają. Roztojmili 24 grudnia, Wilejo. Postno wieczerzo. Wiadomo, całko familiejo się trefią, ojce, bajtle, ujki, siadają się przy wspólnym blacie. Wiadomo, dzielimy się opłatkiem, winszujemy się, zdrowio, pieniądzów, powodzenia, co by się darzyło, sukcesów, fajnej ciochy, synka, co w to tam chce. Jeszcze wcześniej się czyta kunsek z Pisma Świętego, albo się żyko, albo i to. Potem się już siadomy i roztojmili wjeżdżają potrawy świąteczne. I teroski zgodnie z tradycją się godo, co powinno być 12 tych roztomajtych potraw. I ja się was teraz pytam, czy u was zawdy jest 12? Ja wam powiem, że ja tego nigdy nie liczył, a nawet nie wiem. Co się na taki wylije maszkeci? Jest jakoś zupa. Roztomajte zupy się maszkeci. W całej Polsce w zasadzie teroski już jest popularny barszcz ze uszkoma, a tako tradycyjno śląsko zupa to siemieniotka, czyli zupa z siemienia lnianego, karo się podowo, bez przykład z grzankami. Niektóre ludzie też jedzą grzybowo, albo zupa rybno z głowów od ryby. Potem mamy naturalnie ryba. Roztomajte ryby, no tradycyjnie to je karp. Smażony, albo w galarecie, albo po żydowsku, to roztomajcia idzie tego karpia przygotowywać. Jo karpia nie jem. Podług mnie, przepraszam, ale muszę to powiedzieć, karp dupi mułem. I ja wiem, co ludzie go dają, co się go tam wcześniej moczy w mleku, ja i te mleko wyciągo, ta woń i on potem, o jaki on jest maszketny, oje. Jak ją mu ryba tąkać w mleku, co by ona maszketnie szmakowała, co jeszcze można, mu się tego karpia zakopać do ziemi, ale o 12 i potem go jeszcze obciepać kapustą, co by z niego wyciągło, nie? A potem go mu podpiąć do prądu, nażnąć na nim pentagram, a tańcować. Jest tela roztomajtych sortów rybów, ja się już wola co insze kupić i się zjeść. Roztomajtych sortów śledzie, czyli tak zwane harynki. Mamy tradycyjne śląskie makówki. Ludzie z Polski często makówki mylą, co myślą, co to jest jakieś ciasto. Makówki nie mają nic wspólnego z ciastem. To jest taka gęsto słodko masa, zrobiono na podstawie rzymły, albo zwykłej rzymły, albo jakiś słodki rzymły, które się jeszcze tąko w mleku, to można być z miodem, tam się dowoło orzechy, mandle, bakalie. Jak ja lubię makówki, bo takie, co by były takie fajne, masne, takie maźglate, uje. No u mnie się zawsze robiło takie słodkie i tego nie idzie zjeść więcej, jak taką małą miseczkę, bo się człowiek zasodzi. Do popicia, nie wszystkie ludzie to lubią, no ale ja to lubię, kompot ze suszu. No tak, bo ludzie go dają, co to wonio taką wędzoną. To się właśnie łonacy ze suszonych, uwędzonych owoców. Ale taka rybka się popić i mamy kapusta z grochem, mamy kapusta z grzybami, mamy pierogi z grochem z kapustą, mamy pierogi z kapustą a grzybami. Szałot tradycyjny. U mnie też się często robi ta ryba po grecku, którą lubię jak pieron. No ale żaden Grek jej nigdy nie widział na oczy. Potem wjeżdżają jakieś ciasta, kołocze, nie kołocze. Roztojmili jeszcze o jednej zupie zapomniał. Moczka, którą są warza. Tymi ręcoma słodko zupa na bazie kompotu a piernika. Piernika, który się tomko w ciemnym piwie, z orzechami, z rodzynkami. No i się siedzi, się maszkeci, się osprawio, się śpiewa po tym kolędy i przychodzi ten jeden kluczowy, głównie do bajtlów moment, kiedy idą po geszynki. I teroski tak, można powiedzieć kwestia sporno, bo co inszy plac we Polsce, to w toś blank inszy te geszynki przynosi. Na Śląsku geszynki przynosi dzieciątko. Ludzie go dają Mikołaj. I ja się pytam, po jakiemu święty Mikołaj ma przynosić geszynki na Wilejo, jak on już geszynki przynosił 6 na Mikołaj. Co on robi na 2 zmiany? Skąd on mamy czas? To jest do mnie bez sensu w ogóle. Większe go dają jakąś gwiazdka. Ja się tego nie umiem wyforsztelować, że jak co gwiazdka. Ta gwiazdka dostawowo rozszwaje
i ona bierze ten miech, zaciepuje na plecy i ona idzie geszynki rozdawać. Proszę was, to już nie byćcie dziećmi. Tyż kajnikaj go dają jakiś gwiazdor bez maś. To Krzysztof Krawczyk pewnikiem będzie. I on wam do izby wpływo parostatkiem i rozdawo geszynki, ja? No to ja nie wiem, to fajnie mocie, ja. Na te dzieciątko naturalnie przynosi te geszynki Kaj. No nie wciepuje je do bratruły, ani do Hasioka. I no, pod Christbaum. Ten Christbaum, który już wcześniej bez nos, jest elegantnie przystrojony. Jedne ludzie dowają lampki, jedne ludzie dowają kety roztomajte, albo jakieś plastikowe, albo z papieru. Dowają też jakieś kokardki, glaskugle wieszają tak zwane. Jeszcze inni ludzie wieszają jakieś bombony. Mogecie sam na dole szkryfnąć, co wy dowacie na Christbaum. Ta wilejo to jest taki moment, wiadomo, kiedy też się wspomina tych, którzy już odeszli. Jest taki uroczysty, świąteczny sztimung. Też często tak jest, co się te osoby z danej familii trafiają, które się dawno nie widzieli. Są rozciepane po roztomajtych tajlach Polski kaś daleko. Potem w nocy się idzie na pasterka i na pasterce często dżemia. Potem mamy pierwszy dzień świąt, często go ludzie spędzają we większym miejscu jak ten pierwszy. Potem się już masz kreci też jakieś szałoty, no ale wuszty, białe, takie, kaczki, gęsi, rolady, bo to już nie mo postne. I tak te gody roztojmili wyglądają. I ja jest ciekaw, czy wyście byli grzeczne, a czy dzieciątko do was przyjdzie. Albo co tam do was przyłazi. Bez to jak już będzie powileje, dejcie koniecznie sam na dole znać, co żeście się erbli fajnego, jakie geszynki. Ja też dom znać. Znaczy mam nadzieję, że coś dostana, nie? Bez to roztojmili, co się w tym roku już nie będziemy widzieć. To ja, Niklaus, dziękuję wam pięknie, co żeście byli sam z nami. Z Gryfnie a ze mną. Bez ten, można powiedzieć, pierwszy sezon kursu Śląskiej Gotki. Mam nadzieję, co żeście to radzi, a ze szpasem oglądali. Co się ktoś coś po śląsku naumiał. To jak to się godo starym zwyczajem na te święta winszuję wam roztojmili wszystkiego dobrego, radosnych godów. No a za niedługo potem mamy Sylwester, balangi, fajerwerki. No wiadomo, bez to wam winszuję bezpiecznego a fajnego Sylwestra, szczęśliwego następnego roku, co by był przynajmniej tak dobry jak ten 2017, a można nawet co by był trochę lepszy. Bez to pięknie wam dziękuję, kłaniam się nisko, zaproszę was na gówno zajęte od Gryfnie, bo tam się idzie moc rzeczy o Śląsku, a po Śląsku dowiedzieć, gdzie się kupić we ich geszyfcie fajniste łachy, aliby mnie Niklausa w to szukał, to mnie znajdziecie jako, Niklausa. Na YouTubie, na Facebooku, albo codziennie też na portalu do streamowania na Twitchu. A jak to godo mój opa, jak dożyjemy, to widzimy się po nowym roku. Chowcie się.